Ndakhala ndikunena inu Amalawi koma mwina simmakhulupirira. Ndakhala ndikukuwuzani ndikukuchenjezani kunena kuti 2024 muona zinthu Amalawi zimene simunazione, ndipo tikamayandikira kuzisankho muona andale akufika saizi yokatunga madzi pamutu, muona andale akupereka ndalama zodabwisa, aja ankakuzuzani aja ankakutengani ngati ndinu zisiru aja muzakhala ofunika. Lero mwaziona ndalama tuzikutuluka, ndipo ochenjera aja ndalama, opusa sangaje, koma zonsezi akupanga ndi cholinga kuti mukawapase voti ina. Kutereko ankaona ngati 5 years ndi 10 years. Anthu amanena kunena kuti nkhobwe si nyemba, mumpoto muja mukayikamo nyemba ndi nkhobwe zimasiyana. Ankaona ngati 5 years ndi 10 years. 5 years ndi 5 years si 10 years, ndipo imakhala osakhala 5, imakhala 4 years. Lero tiwabwana kumpanda za avuta, ankaona ngati nyengo izikhalabe choncho. Lero chiseko chawapana paka kufika saizi yoitana mafumu alilongwe wonse, Central Region yonse, mafumu kukazaza ku State House, kufika saizi yogwada pansi. Kwathu kumulanje kuti kanena kuti munthu wagwada pansi ndiye kuti amapereka ndalama kapena iyayi amapereka zina ndi zina, koma kugwada kugwada pansi kwa maondo wagwadira mafumu. Atapita ku nyumba kwake kuja kumachedwa ku State House Kamuzu Palace, kukagwada pansi president akulira akuapempha mafumu aku Central Region kunena kuti chonde ine ndine mwana wanu, ndithandizeni mmizimu ndikaenda anthu ango nditukwana. Ena akunena kuti salembesa chifukwa sanalandire nawo ndalama. Ndiyamba ulendo oyenda mmalimana, ndiyamba kukupasani ndalama ama 5,000 kuti muzilapasa anthu olembesawo, komanso inu muzilandira ama 15,000. Chonde ndipo ndikukukonzerani ka package kanu kuti ena ndikugulireni magali moto, ena ndikupaseni ndikumangireni zinyumba, ena ndikupaseni makobiri apamwamwa. Atagwada pansi president umangoziwa kuti kumalawi ndikoopsa. Kutereko chiseko chamupana kufunafuna kuti asankhidwenso kachiwiri president Chakwera amene waononga ziko ili la Malawi. Ndipo mafumu inu aku Central Region ochenjera, tikuona nidi kuti ndinu ndi ochenjera kapena ofoira, chifukwa andale ndi anthu oopsa, andale ndi anthu opusisa. Nthawi yonse zaka zonse sanakuyitaneponi kupita ku State House. Lero mwakoma chani? Anzeru mukuyenera muje ndalamazo, koma simunga mukakamize munthu kukavota chimene iye asakuchifuna. Mafiri mutu akupanga okwanira. Tikunena pano madera ena olembesa akuauza anthu kunena kuti mmene mwafika pano pitani center yakuti mukalembese, akakupaseni chanzika. Kufika kumene kwa akuauza kuti machini atu sakuyenda, chifukwa chonena kuti abera zonse akwanisa zonse zimene amafuna mu system yawo ya mathematics yo. Tikunena pano machini mathematics odindidwa mbendera ya ku Mozambiki afika sopano machini 6, makompyuta 6 odindidwa mbendera ali ku area 10 ko, ndipo akuti akamafaniza zinthu zawozo kutenga zichachanzika chija kuchifaniza ndi zimene a printers kumaombera mmanja kumakondwera kuti ife basi tikuina so ife. Ndiye ndikufuna ndikuuze nino mafumu, kuli mafumu ena osusuka amene amangoyang'ana pa ndalama kulephera kuona mavuto a anthu. Mmakhala ndi anthu mmizimo ndi inuyo, mmene anthu akuvutikira mukuziwa ndi inuyo. Mukaagulisa anthu chifukwa cha 5,000 ndi 15,000 ndi magali moto amene simuzalandira, muzandikumbukira. Voti sitivoterana, voti ndi muntima. Choncho akulu amene wazavuta tikamanena tu kuti kumalawi kuno kuli mamafia, ziko lili kulamulidwa ni mamafia, muzikhulupirira. Last week ineyo ndinanena kunena kuti ku parliament kukubwera biru ya mafuta imene akufuna apereke mphamvu kwa president ndi azibale yake ndi mwanache ndi ma ministers kuti azikagula mafuta okha. Lero ambiri simunandikhulupirire, ena anapita pa Facebook ndikumaka nditukwana kuti na madrama uja amene uja chisiru Boni Kalindo opepera zimene yakunena zija ndizonama. Ndidanena ine kunena kuti ku parliament kukubwera biru
finance ministers asanachite table budget ya midi koma anthu simunakhulupirire. Ndidanena kunena kuti ma MP ambiri atu alandira ma 5 miliyoni komanso ena atumizidwa kunja. Lero mwaziona Malawi, mwaziona sopano. Titokoze a Bright Msaka, titokoze a George Chaponda ndi ma MP ena amene anaima kufuna kuteteza ziko, kufuna kudana ndi mediocrity. Koma chifukwa chonena kuti ma MP ambiri ndi osusuka, maka aku opposition. Tikunena pano ena ambiri ali ku Cambodia, ena ku America, ena maiko aku South Africa, ena ku Japani. Boma kuatumiza dala leader of the house, kutumiza dala ma MP ya opposition. Ndicho linga kunena kuti akasalamu nyumbamo malinga ni numbers, bili ijaichite pasi. Mwaliona ziko sopano kumene likupita. Kutero kwa imene ni njira yokuti abere ndalama makatero, onena kuti apeze ndalama zokuti azisunge maiko akunja, komanso kuti apangire kampeni. Ndikamanena ine nimaoneka ngati ndino olongolola kwambiri, koma mwaziona sopano kumene ziko likupita. Tikunena pano ndiye kuti mera ijayatha, komanso mabungu ena amene amaona za mafuta alibe mphamvu zapita kwa president, mwanache komanso minister. Ndiye kukhala kulemera koopsa, chifukwa ngati kuli deal imene munthu maduka mmenya kamozi ndi kamozi ndi kulemera ndi mafuta. Ndiye mwaziona ndizomvesa chisoni kwambiri. Muzakamuona mamuna nyumba akumakagula yekha ndiwo, amayi mukuyenera muthawe. Mamuna wanzeru amasiya ndalama pakhomo kuti mkazi azikagula ndiwo, aziona mmene ndiwo kapena pakhomo popaliri. Koma ndalama osazisiya ndikumapita yekha ku grocery, ndikumazisunga ndalamazo. Iwo samaona kuti ndalama zili kuti, uziwe kuti uli pa mavuto mkazi iwe. Chimozimozi so ziko lili ngatiso chimozimozi banja. Muzakamuona president akumayenda ndikumakagula yekha mafuta, ndikumapanga yekha zinthu. Muziwe kuti president amene ndo okuba, president amene ndo amadiru. Kutero ko ziko la Malawi lili pa mavuto opsya. Mwina amene mwaona mbuyo mu mavuto a Malawi si kanthu. Apapa muona zeni kodi tu mizi mutu anthu akuyenda kugula za nzika. Tikapita kumangochi ukoko anthu kwazaza kumenepo. Ndipo ndikudabwa kunena kuti kodi inu a opposition zimene zisimu kuziona bwanji osagwira anthu amene wa maumboni alipo maumboni. Koma inu khala mwatanganidwa ndi chani sindikudziwa kuti mwatanganidwa ndi chani. Ndi apa mukuasiya ujeni anu mamonitors yanu osajesa. Mamonitors a DPP kulilongwe akuvutika kwambiri maderamu. Mukanapita muathandize anthu akukhala kuchokera pa center, kuchokera mamawa pakana mazulo osaja. Akabwera anza tuonde kumabweresera nyama kulumba ziuku. Wakhala anthu akuvutika kwambiri mamonitors. Kodi sopano chisango chomuzawina bwanji ngati simusamalira mamonitors yanu? Koma mwatanganidwa ndikumapanga maprogramu okunena kuti ife opposition yena ife basi madera athu sitizapangisamo ma primary. Mistake yaikulu, mistake ya anthu andali amaganiza ngati ana. Kutero ko mukakhala kuti mwapangana khandino a DPP ka UDF a UTM a Ford kuti madera ena musapangiseko ma primary, mwagwera pompo. Chifukwa vuto la anthu andali ena amapita kukamunamiza president kunena kuti bwana ukuku munthu uyuyu akulimbikira amene iye tisapitise koma primary. Anthu masiku ano amafuna munthu amene ankonda. Anthu ndi ochenjera, Malawi anachenjera. Tiyeni tizipanga zinthu za mu democracy mosatira malamulo. Palibe chifukwa choti musakapangisire ma primary ndikumakhala ngatiso mukutchingira. Ena tikunena pano ayamba kulandira ndalama za mashado kumahonga. Ena pakana apanga zibwenzi kumahonga anthu akuchipani. Ndicho linga kuti abakire kuti kudera kwawo kusakhale ma primary. Mupitise mukapange ma primary. Kafukufuku amene apanga Malawi First tapeza kunena kuti chipani chimene sichipangisa ma primary, chipani chimene chimakondera anthu ena, chimakagwa mwamphuno. Tazionapo mbuyomu. Ineyo chisanzo ndi chakumulanje bale. Ilipo nthawi ina yake anapanga mistake yomusankha munthu kuti amene tikufuna timuchite reward. Nthawi imeneyo anzanga amusowa akuoneka ngati kape. Pakana ananyamulidwa amusowa, kunyamulidwa ku Robins Park, kutulusidwa panja kunena kuti kumeneko kulikale MP. Ndipo boma likunena kuti sili kufuna, kunena kuti kumeneko kupangidwe kapena chipani cha DPP si chikufuna kuti kupangidwe ma primary. Chinachitika ndi chani?
andale muziphunzira ma mistakes amene munapanga pombuyomu. Lero li kumeneko kuli amene munamuuza uja kuti akhale MP uja, anthu amaona, anthu amasankha ntchito za MP. Ena ndi awa akumulirira Michael Ousi pakana press statement T ati kumulirira Michael Ousi kunena kuti banji Michael Ousi walankhula kuti boma ndi lomweru. Tikufuna tiziwe ife UTM kuti iyeyo akulankhula ngati ndani. Munthu mamuyitanira sima iyeyo sana aje nawo. Sikusonyeza kuti sima yo sakuyifuna. UTM mwachita kusavuka, mwachita kutani. Inu munali ndi convention yanu kunzuzu. Ndiye Michael Ousi yo sanapiteko ku convention iko. What does that tell you? Muli naye kapena simuli naye? Ndiye lero iye uja wapita kumwanza wakalankhula statement yache kumene kuja kaya akutanthauza kuti walo wa MCP, kaya akutanthauza kuti afuna achite revamp oja zake alibe mulandu, kaya afuna ayambe chipani cholembedwa kuti Mulanje Sapitwa Golden. Zimenezo ndi zache za iyeyo. Ndiye inu UTM mwathamanga ndikupita pa social media ndikukatulusa kalata yonena kuti tifuna Michael Ousi achite explain chani. Munthu alibe udindo, mwakasanga maudindo ena anyiwane. Tikunena pano UTM ili ndi president wache Kabambe president wamphamvu amene kwa nthawi yoyamba taona kuti president ameneyi akufuna azikhala ndi anthu. Wakupangisani manyazi tu enanu, wapita nawo kuja ku mademo. Enanu mmaopa kutuluka ati kumafuna mukhale ma president. Nzanu tu anatuluka. Kodi kumene kujaku atatuluka Kabambe, atatuluka Chihana, atatuluka Atupere, ndikutuluka Arthur Peter Mutharika, uja wachikwanje uja angachiponye. Koma vuto lathu la ifeyo asogolera kuno ku Malawi ndi ife anthu amantha kwambiri makawazi, koma mmafuna ati usogoleri. Msogoleri amakaya amayenera azikhala ndi anthu ake nthawi ina iliyonse. Ndiye ndi awa UTM ati akumulirira Manganya tu ni munthu wamba, si president wa UTM. Mumusiye apite kumene akufuna, ali ndi right iyo pita kumene akufuna. Andi pamene pajapo zili ngati chimodzimodzi mkazi kukuuza kuti sakukufuna iwe uzimuka kamira amakuyikira ka poison kako katameki ungoja ndikumwalira. Ndikutha kuiona UTM pofika January ili ini dizare ka UTM kakupita pang'ono ndi pang'ono, ndipo ndikutha kuwaona St. Louis aemu Chinangwa aine sindi maonda nimangokhala chonchi anthu ambiri komanso mbalame yamakutakuta zikuchokamo mu UTM kupita kwawo kumene anachokera. DC ni mwana wopsa kwambiri, ndimaona zinthu patali. The DC mwana wopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village. Tiye Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.